Azul fellawen, bonjour à tous. Je suis ravi de vous retrouver pour ce nouveau débrief. On va parler de l'élimination du CSC face au CRB de Chérif Mellal qui nous a sorti un nouveau coup de gueule et de Alama aussi qui sort un coup de gueule. Pour les mêmes choses, on va voir tout ça en détail. Donc le CSC, hein, qui a chuté face à un CRB qui sont revenus au top. Il faut savoir que c'était un match de boxe. Hein. Mohamed Yotto qui s'est transformé en boxeur pour un moment. Il a pris le rouge et l'action après, il y a but. Hein. Et voilà, c'est un comportement inadmissible dans toute compétition, dans tout match. Et quand tu perds un joueur sur rouge alors que tu défendais toute la partie, tu défends. Le CSC a joué derrière depuis le début du match. Ça se voyait qu'ils allaient se faire éliminer. Hein. Ils peuvent nous sortir ce qu'ils veulent. C'est l'entraîneur qui a perdu face à Abdelkader Amrani qu'on connaît, hein, qui est un technicien pur jus et l'un des meilleurs entraîneurs en Algérie. Hein. Il a gagné déjà le championnat l'année passée avec le CSC. Et le deuxième but qui vient pour le CRB dans les prolongations, mérité pour le CRB qui fait un parcours presque sans faute. Un prochain match, un des prochains matchs du CSC, ça serait de se déplacer au CRB. Chérif Mellal. Chérif Mellal contre tout le monde. Chérif Mellal qui était l'invité d'une chaîne de télé, hein, que vous connaissez tous. Et pas mal de questions, mais Chérif Mellal reste toujours Chérif Mellal avec des réponses cinglantes. غادي نولي يوث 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 كان. قابل الانصار بين قوسين ما يصبروش كثير، يعني يقول لك انه الفريق هذا خلق للالقاب. كيفاش حنايا 11 سنه مازال ما ديناش ال championnat، جينا عام باش نخدموا باش نجيبوا الالقاب، لازم الخدمه، لازم نخدموا. لازم نخدموا. الرئيس السابق ذاك 11 سنه لازم نخدموا. لما جا من لازم طامعين عوده الالقاب. لازم نخدموا، لازم يكون عندنا stabilité. لو كان ما نخدموش ما كاينش la stabilité ما يجوش الالقاب، من الالقاب ما يجوش غير هكا. لازم الخدمه، السير هو الخدمه و la stabilité. Au ministre, s'attaque aussi au nouveau ministre, il ne le lâche pas. Il est toujours présent et je vois la Guinée, d'ailleurs انت. جيت نظيف، انا لقيت هذو مفسدين، انا ما نمشيش مع هذو المفسدين. انا في الاول باش هضرت كلهم مفسدين اللي تكلمنا عليهم. دوك واش قلت؟ دوك كلهم واش حبيت préciser؟ قلت هم مفسدين. بدون استثناء الاسماء المذكوره. الوزير تدخل روحه، ما عرفش واش كاين، علاه يدخل روحه ما عرفش واش كاين. حنا نهضروا على les élections تاع زطشي، هو دخل روحه قال لك les élections، قال لك في الاول ما ندخلش، هي les souveraines، la FAF les souveraines، الاتحاد ديال كره القدم les souveraines، من بعد دخل روحه. ما يدخلش روحه، باش يدخل روحه لازم il va appuyer. دوك انا هضرت كاين حاجه هو يروح العداله، ماذا بينا نروحوا العداله، العداله دير تحقيق. لكن السي شريف ملال انت تقول ولا راني ندير في la diffamation، نروحوا العداله، نمنوا بالعداله الجزائريه، عندنا العداله في الجزائر يا خويا، نروحوا العداله. السي شريف القبائل. علاه نضرب في خشب؟ لانك تدخل في العديد من الصراعات. إيه العديد علاه نضرب، علاه شفت la politique راكم تخموا فيه كيفاش انا نحب. مانيش نخمم، نطرح لك سؤال، انا نطرح لك السؤال. Même انتوما ثاني سبب المشاكل، même انتوما ثاني ما تجيبوش حوايج كيفاش كاينين، même les journalistes sont les problèmes، هما ثاني سبب المشاكل parce que ما تجيبوش حاجه كيفاش كانت. ممكن تشوفوا بانه سبب مشاكل لانه حتى يساعدوك. كيفاش لازم تفهمني كيفاش دخلت مع زطشي في الصراع. انا وزطشي نهار كان صراع، انا كان صراع بيني وبين مدوار، تدخل زطشي وين هضرنا قال لك voilà نديرو في اليد في اليد، نديرو des réunions chaque mois, tout ça، نقضوا على الفساد ونتعاونوا الاخر. نهار كان j'ai dénoncé ال match contre l'UMDA، j'ai dénoncé الاخر، ومن بعد يقول لي خرج la presse يقول لي خصها تشوف مع les joueurs تاعك، يشوف مع ال président تاعك. هكا انا هضرت. لكن حتى كاين la vidéo تاع الماتش كاينه، على ما جابوش حتى الان، مازال ما جابوش la vidéo تاع الماتش. راني في la commission de recours مازال ما جابوهاش، c'est pas normal. Je vais même finir par Yewith qui m'a plu dans la sortie de Chérif Mellal, c'est ça. يتنحاو كاع حتى انا نروح. انا ماكش حاب تروح انت، راك متمسك. انا ثاني نروح، انا الاول اللي نروح، انا نروح، فهمت؟ الحراك الرياضي ولا يبقاو هذو les dinosaures، انا نروح parce que هذو ما يقدروش يسقموا ال football national parce que le problème. Pour dire qu'il y a vraiment la pression مليح مليح. La sortie médiatique elle est en parallèle de l'affaire Rebrabé qui يروح يعني ال mandat dépôt خاوتك الشمن de la cocaïne ثمورث. Ils sont tranquilles. Il y a des gens, je dis pas que Rebrabé des الشمن الشمن وكي شغليس, mais quand même deux poids deux mesures quelque part. Donc Chérif Mellal qui a aussi démontré le soutien pour la marche du jeudi, la marche pour la libération de Issa Rebrab. Arama qui pète les plombs. Arama, il a donné rendez-vous à Medouar, lui aussi. انا تكفلت بهم ودخلتهم بك parce que علاه؟ حنا قلنا جزائريين، الوضع تاع البلاد ما يسمحش، لازم نكونوا خاوه ونكونوا solidaires بين بعضنا الجزائريين. انا دخلتهم اليوم، خصوا لي 500 تذكره والقانون يقول لك 10% من الملعب. معليش معليش، pas un problème. والمشكل وين يجي؟ قبل المقابله سي مدور يعيط لل délégué وينعطي في les appels ويقول له عرامه راه معاقب. سما هذا مدور عنده problème مع السياسي ويقول له عرامه ما يدخلش باه ما يخلينيش باه ما يخلي ما لا عقوبه يعرفها هو، يعرفها هو العقوبه. ما كاين حتى عقوبه، ولا كان عندي عقوبه يبعثها لي. mais معليش، قول له مدور حطيت راسك مع راس السياسي، مش مشكل. ايام ما تثبت او كاين حراك شعبي ودوك يولي الحراك الرياضي، والله العظيم ما يبقى واحد غير اللي Un seul qui disait que Medouar était corrompu. C'était Chérif Mellal. Là, il y en a pas mal, hein. Il y a Arama, il y a celui de la JSS et celui de la JSMB. Il y a pas mal. Pas mal. Donc, c'est la preuve inévitable que Medouar et le bureau fédéral, et, voilà, la ligue tout entière, hein, qu'elle dégage, qu'elle laisse sa place à des gens compétents, c'est tout. CSC contre CSC Medouar, CSC contre JSK. CSC contre JSK qui va se jouer dans 18 jours. Chiguaran مريت programmé le match chaque 20 jours. Chaque 20 jours يت programmé le match. تورا بالك prochain match contre l'USMA 2024. وزريضة. Tu peux t'attendre à tout. Tu peux t'attendre à tout. Mais c'est ça le football algérien. وكي كي قوالت le football algérien. انت باش تلعب الماتش الا قد بدون قد شيخ الجامع. إيه تخرثات مسخر la ligue نوالد المدوار. ندور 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 نوغال الميد la ligue نوغال الميد la fédération نوثنيك programmer les matchs نوثنيك déprogrammer les matchs. Voilà, programmé 11 parce que CSC تسعة 3 matchs de retard، الدار باقي 3 matchs de retard تسكيم ديس اي غير ت reporter من les matchs هاد ليفن les matchs تلافظ Coupe d'Afrique تلافظ les matchs تلافظ دوك les matchs هناك ماشي مثل لافظ Coupe d'Afrique ت reporter ال match عندها تحواجض. Par exemple, les quarts de finale ني il fallait ن reporter ال match CSC سون ت reporter نا لا ت reporter نا ندير قرا. Voilà, faut pas ت reporter تلافظ خمم calendrier اللي توتبع de A à Z انا ولا واي وين championnat mais كي تشمض فيه ثاقي قبل ال président هنا ال président ياكي وتفاروير وتفاروير وتفاروير. Prochain match dans 18 jours راح ترفد امشي على الحوض امشي على خمر dynamique امشي تبع ال rythme مش اسلعفض افلتيت اسلعفض ايفان هذاك كيفاش هذا لعفض CSC trois matchs de طراكيني وتلعب contre JSK وتلعب contre l'USMA. CSC زعما تاوي championnat. Tout peut arriver, tout peut arriver les dernières journées, tout peut arriver. شاو ندير؟ J'attends vos réactions في شريف ملال comme d'habitude. غادي يسدها شويه انه شريف ملال mais تسقسنا في l'ancien président يفدم باش répondre chapeau bas. والله العظيم انتم تخلطوا رئيس التاريخ، على ما تقولش كاين عبد القادر خلف الله يرحمه، كاين بن قاسي الله يرحمه، كاين الله يرحمهم، قدموا الشبيبة. كاين لكن حنا شي كذا. هذوك ما قدموش. لا قلت قدموا الشبيبه، قدموا هذو الشبيبه، ما تقولش رئيس التاريخ صافي انتم اللي تصنعوا واحد التاريخ، خلي الاخرين. تاريخ انطلاقا من الالقاب، ممكن عدد الالقاب. jeune بوجات، التاريخ تاع شبيبة القبائل هو le jeune بوجات، فهمت؟ هذا هو. Voilà, j'attends vos réactions. Et très prochainement. Prenez soin de vous. Merci.